Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom. Tau ib ntus no kuv muaj ntsis ua, kuv tau nyuag qhov mob ces kuv yuag tag, ces kuv los tham ib qho lus. Kuv los tshawb pom ib tug xib hwb nyob rau txawv teb chaws nws qhia txog, tus xib hwb Tshaj Lug Vaj no nws qhia txog peb txoj kev ntseeg nyob rau lub ntiaj teb no. Kuv ntseeg yog li ntawd lawm. Es kuv ntxiv ib qho rau peb cov Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb tom no thiab. Nej xav li cas? Muaj ib txhia Hmoob ntseeg Vajtswv mas lawv ntseeg li no, lawv tias muaj mob muaj nkeeg lawv thiaj los ntseeg Vajtswv, poob kwv poob tij poob teb poob chaw thiaj los ntseeg Vajtswv. Feem ib txhia peb cov Hmoob ntseeg Vajtswv lawv ntseeg li ntawd. Lawv yeej hais rau kuv tias yog txhob muaj muaj mob ces lawv yeej tsis los ntseeg Vajtswv. Nej xav qhov no puas zoo? Kuv xav xwb. Yog lo lus hais tias txhob muaj muaj mob ces, ces kuv twb tsis tau los ntseeg Vajtswv thiab. Muaj ib tug mas nws los ntseeg Vajtswv nws yeej ua ib siab ntseeg Vajtswv li lawm. Muaj ib tug na, nws los ntseeg Vajtswv nws ntseeg li no, xav kom ib xyoos lossis ib lub hlis peb mam mus pe hawm Vajtswv ib zaug xwb, khwv heev, tsis xav kom txhua txhua lub as thiv mus pe hawm Vajtswv. Tus ntawd puas yog ntseeg Vajtswv tiag tiag yom nej xav? Muaj ib tug mas nws xav kom ntseeg Vajtswv mas tseem tau quav dej quav cawv, tau pe dab pe mlom, tau mloog nrog lawv ua neeb ua yaig noj tej zaub tej mov, ua neeb ua yaig ntawd huv tib si. Tus ntawd na, tus uas tau nrog luag quav dej quav cawv, nrog luag noj tej zaub tej mov muab fij rau dab rau mlom, tus ntawd mas nej mus nrog lawv noj mas lawv zoo siab tag nrho. Ntau zaus kuv mus ntsib cov, nim no kwv tij neej tsa es lawv kom kuv nrog lawv quav dej quav cawv es kuv tias kuv ntseeg Vajtswv los tas no kuv twb tsis haus lawm, es nej haus ne. Koj ni, cas koj tsis haus, cas tus no tus no twb nyob koj pawg ntseeg ntag, nyob rau koj cov ntag, ua cas lawv tuaj nrog peb noj peb haus lawv ho quav dej quav cawv tag nrho ib yam li nkaus li peb. Kuv teb kiag rau koj hais tias txawm yog qhov ntawd ntag, qhov ntawd ntag kuv thiaj li teb, kuv thiaj li tsis haus ntag. Yog kuv tseem haus thiab ces koj yeej hais rau lawv tias Zoov Txoos ne, koj mus nrog lwm tus haus tias zaum ib Zoov Txoos tuaj nrog peb noj no, Zoov Txoos haus cawv ne, Zoov Txoos quav cawv ne, nrog peb tej noj peb tej nqaij fij rau dab rau mlom ne. Koj yuav yog tus hais li ntawd rau kuv kom kuv txhob, kuv tau qhov teeb meem no yuav ntag. Peb saib hauv Vajtswv txoj lus muaj ib nqe nws twb yeej hais tias peb txoj kev los ntseeg Vajtswv no, peb txoj kev dim txoj sia mus ntuj ceeb tsheej no Vajtswv pub dawb rau tib neeg xwb. Vajtswv tsis, yog peb ua zoo cia peb dim mas ntshe peb yuav tau khav tias twb yog peb ua zoo peb thiaj dim. Ntau tus los qhia txoj kev ntseeg zoo li no ces cov ntseeg cia to taub yuam kev, tsis yog tus xib hwb qhia yuam kev, ho cov ntseeg cia to taub yuam kev tias yog li ntawd lauj no ces peb quav dej quav cawv tau, peb noj tej zaub tej mov muab fij rau dab rau mlom tau. Ntau tus lawv ces muab xav li ntawd lawm. Nej xav puas yog li ntawd? Tab sis tus hais li ntawd, tus sau tsab ntawv hais li ntawd, tus ntawd hu ua xib hwb Pov Lauj. Muaj ib zaug nws twb yeej hais meej meej hais tias tus neeg pe dab pe mlom ua neeb ua yaig qw ua nqab ua nquag quav dej quav cawv, tus ntawd tsis tau Vajtswv lub teb chaws los ua nws tug ib zaug. Tswv Yexus yog tus txhiv tau, Vajtswv muab Tswv Yexus coj los txhiv tau peb dim txoj kev tuag, uas yog txoj kev tuag zaum thib ob no, tsis yog txoj kev tuag peb sab nqaij daim tawv tam sim no peb nyob. Txhua txhua tus uas muaj lub qhov muag, muaj lub qhov ncauj qhov ntswg los hais lus hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj ib tug zam dhau txoj kev tuag es yuav tsis faus rau hauv av li, es yuav tsis rov mus av li. Vajtswv txoj lus yeej tias yam uas yog Vajtswv tug muab rau Vajtswv, yam uas yog Xixas tug muab rau Xixas. Kuv cev nqaij no yog Vajtswv muab av puab xwb, hnub puav xwb kuv yeej rov mus av lawm. hli puav xyoo puav kuv yeej rov mus av lawm. Tab sis kuv tus ntsuj plig, kuv muab, yog Vajtswv muab rau kuv ces kuv muab rov qab rau Vajtswv. Vajtswv muab rau kuv. Kuv cev nqaij daim tawv no yog Vajtswv muab av puab ces kuv muab rov qab rau av lawm. Tab sis kuv tus ntsuj plig yog Vajtswv muab rau kuv, kuv muab rov qab rau Vajtswv. Nej cov uas hnov phom nrov peb phom nej puas xav tau tias tus ntawd tus ntsuj plig muab rau leej twg? Tus ntawd tus ntsuj plig muab rau dab lawm no ne. Ces tus ntseeg Vajtswv los yeej tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis nyob ntuj ceeb tsheej, ho tus ntseeg dab no lawv tau txoj sia ntev dhawv ib txhis mus nyob tom dab teb no, yeej tsis paub tuag lawm no. Tab sis tus ntawd mus nyob rau dab teb ces kuv raws li kuv kawm kuv pom xwb. Nws tau txoj sia ntev dhawv ib txhis nyob tom dab teb ces nws yeej tsis paub tuag li lawm, tab sis nws nyiaj tshaib nyoo nqhis, lawv yeej foom hais tias noj tsis tau ua tiag ris, haus tsis tau ua tiag puag, yuav ris yuav puag coj mus pub pog pub yawg noj lawm, ntuj txiag teb tsaus ntuj ntshav teb nqhuab, dej qas zoo nuj qoob qas zoo nqis. Nej pom puas yog? Nej puas nkag siab li ntawd kwv tij? Kuv li kuv nkag siab li ntawd yom, ces kuv ho thiaj ho los mus ntseeg Vajtswv xwb. Ho nej cov yuav ntseeg txoj kev cai qub no kuv tsis thuam nej li. Vim peb niam peb txiv peb poj peb yawm lawv ib txwm coj zoo li no los lawm kuv tsis thuam nej. Txiav txim siab yus mus txoj twg zoo li tus hluas nkauj hluas nraug, tus kev txij kev nkawm, koj yuav tus twg koj yuav koj, kuv tsis thuam koj tias koj yuav tus no tsis zoo, koj mus yuav tus tod tsis zoo, kuv tsis thuam li ntawd na. Mas kuv ntseeg hais tias kuv yog kuv ntseeg Vajtswv ces kuv mus nyob ntuj ceeb tsheej, kuv hais no koj ntseeg kev cai dab ces koj mus nyob tas. Tsis muaj ib tug tau txoj kev tuag tau tuag zaum ob, tsis muaj ib tug yeej yuav tsum tsis tuag hauv lub ntiaj teb no li. Ntseeg Vajtswv los tom roob tom ntxa yeej muaj cov ntxa loj ntxa me, ntseeg dab los tom roob tom ntxa yeej muaj cov ntxa loj ntxa me, tab sis kuv hais no yog kuv hais txoj kev tuag zaum thib ob. Ces kuv tuag no kuv yuav muab kuv txoj sia mus rau qhov twg? Kuv ncaim lub ntiaj teb no kuv txoj sia yuav muab xa mus rau qhov twg? Peb nkag siab li ntawd xwb. Ib qho ntxiv yog kuv pom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv los ntseeg Vajtswv lawv yeej tias kuv mas yog txhob ntseeg Vajtswv mas kuv nrog lawv ua nom ua tswv. Kuv xav hais qhov no rau nej na, twb txiav txim siab los mus ntseeg Vajtswv lawm ces tsis tag nrog luag tshawb txoj kev nom kev tswv ua. Luag pub yus yeej yuav ua mus li, ho luag tsis pub no los kuj cia li xwb. Ua li ntawd peb cov ntseeg Vajtswv no kuv pom muaj ib co ntse ntse, lawv txawj ntaub txawj ntawv siab siab, lawv kawm txawj kawm ntse, lawv lub hlwb khiav zoo, ua yam twg yeej ua tau tag nrho huv, tiam sis lawv ho nyiam quas dej quas cawv. Thaum los mus rau cov ntseeg Vajtswv xaiv los mus ua dej num rau hauv txoj kev ntseeg no mas, lawv tias yawg mas ua tau zoo heev kawg, yawg mas ib tug ntse tuav tau peb cov kwv tij peb txoj kev ntseeg no ntag. Tab sis muab coj los xaiv, muaj ib co tias tab sis yawg zoo heev tab sis yawg ho muaj tus cwj pwm haus cawv na. Ces thaum pom ntawd lawv thab niam pov rau nws coj los ua hauj lwm hauv txoj kev ntseeg. Thaum luag ho muab xaiv nws los ua nom ua tswv na, nej puas pom? Luag muab xaiv, thaum xaiv nws los ua nom ua tswv no nws ho tias yawg xwb, yawg mas thiaj ua tau hauj lwm. Yawg yeej nyiam nrog kev nom kev tswv quas dej quas cawv tag nrho huv, tej zaum yog yawg ua hauj lwm yeej tau xwb. Muab txoj kev nom kev tswv tso rau nws, tab sis cov ntseeg ho xav, muaj ib co lawv cov tej ua nom ua tswv lawv tias tus no peb tsis txais los nrog peb ua hauj lwm ho rau qhov nws ho ntseeg Vajtswv. Pawv thab niam tau pov ntawv rau thab raug thiab. Koj tso tom txoj kev ntseeg los koj thab niam raug, tso tom txoj kev ua nom ua tswv los thab raug, koj puas yog tus ntawd? Peb txoj kev ntseeg no kuv pom peb poob ntau tag nrho ntau ntau tus uas yog cia ntseeg Vajtswv tab thab tau ua nom, ntseeg Vajtswv tab thab tau los ua tus coj hauv txoj kev ntseeg. Kuv pom zoo li no. Kuv ho pom tus tau los ntseeg Vajtswv tab sis nws ho xav kom txhob mus pe hawm Vajtswv. Nej pom tus zoo li cas? Kuv tham xwb na. Nws tias nws poob kwv poob tij nws thiaj los ntseeg Vajtswv. Los sis tej kwv tij nrog nws sib cav sib ceg tsis hum nws, nws khiav los ntseeg Vajtswv. Kuv kiag kuv tus yawm yij muaj ob tug tub, nkawd muaj ib qho teeb meem. Tus yau hu rau kuv tias, dab laug, koj tuaj muab kuv laij dab, kuv nrog koj ntseeg Vajtswv. Kuv tias, me tub, yog ua cas koj ntseeg Vajtswv? Wb ob kwv tij muaj teeb meem os dab laug, wb tsis sib haum. Kuv tias, no yog koj muaj qhov teeb meem koj xwb no tau koj zoo siab tso, tsam koj los nrog kuv ntseeg Vajtswv tau ob peb hnub koj xav tias yog li ntawd xwb ces cia kuv rov qab mus ntseeg Vajtswv, yog ntseeg li no xwb ces kuv zoo siab kuv rov qab mus teem dab. Tsam koj xav li ntawd kuv tsis tuaj tos koj ntseeg Vajtswv os. Ob peb hnub nws zoo siab nws ho mus nrhiav nom ua, nws hu tias, dab laug, koj puas tshuav nyiaj? Kuv xav yuav qhov nyiaj coj mus ncaws nom ua. Kuv hais rau nws tias, tub, kuv tsis muaj nyiaj os. Kuv hais li ntawd rau nws, koj niag, koj puas yog tus ntawd os? Lam los ntseeg Vajtswv xwb, nrog cov ntseeg nyob xwb, hnub twg rov qab mus tau kwv tij coob, rov qab mus teem dab thiab. Koj puas yog tus ntawd os? Peb cov kwv tij Hmoob, kuv pom peb ntseeg Vajtswv, peb ntseeg no ntau tus peb ntseeg li ntawd. Nej xav nej cov uas nyob rau tiam tam sim no nej puas yog li ntawd? Ntau tus tuaj mus pe hawm Vajtswv yeej xav hais tias mus txog pem tsev tshawj mloog Vajtswv txoj lus ib pliag xwb, wb dhuav kuv rov qab los hnov lawv hu nkauj toog kuv pob ntseg. Nej puas yog tus ntawd? Mus txog ntua tom cov kwv tij uas tsis ntseeg Vajtswv mus nyob zoj ib chim tod xwb, haub yug lawv tej tswb neeb nruas neeb nrov, lawv tej qeej tej nruas nrov twb dhuav khiav rov qab los. Koj puas yog tus ntawd? Pauv peb lub siab, peb cov kwv tij, peb cov ntseeg Vajtswv, kev neej kev tsav kev kwv kev tij, ntau tus ntseeg Vajtswv lawv ntseeg li ntawd kiag xwb. Es peb xav peb lub neej, peb rov qab muab kho peb lub neej zoo zoo, es peb los ntseeg Vajtswv tiag tiag, peb rov qab mus teem dab teem dab tiag tiag. Koj xav hais tias yog tias koj raws cov coob es koj los ntseeg Vajtswv xwb tias rov qab mus teem dab tau lawm, tsis nkim nkim koj lub zog mus pe hawm Vajtswv, mus mloog Vajtswv txoj lus txhua txhua lub as thiv. Tab kuv pom cov Hmoob ntseeg Vajtswv rov qab mus teem dab mas lawv hais tias ntau kev cai heev thiab na, ntshe yeej rov qab los ntseeg Vajtswv. Nyob tom lub nrab tag, coob tag nrho tam sim no. Mus txog tod lawv tias koj twb ntseeg Vajtswv ne, cas koj hnub no koj tuaj nrog peb ua hauj lwm hnub as thiv thiab? Los txog tom no lawv tias cas koj twb rov qab mus teem dab ne, cas koj ho tuaj tshwm ntawm peb tsev pe hawm Vajtswv thiab? Mus txog tod hais tias cov ntseeg, kuv muaj kev cheem tsum no kuv xav kom cov ntseeg pab. Mus txog tom cov kwv tij hais li ntawd rau cov, mus txog tom cov tsis ntseeg hais ntawd rau cov tsis ntseeg. Peb kwv tij sawv daws nej puas pom qhov no? Nej muab teb tuaj rau kuv. Kuv li kuv pom kuv lub neej ntau kev txoj kev ntseeg zoo li no, nej puas pom? Ua tsaug nej muab teb tuaj kuv seb qhov twg yog qhov twg yuam kwv tij sawv daws. Ze ze lub caij peb xaiv tsa cov ua dej num nyob hauv peb txoj kev ntseeg, ze ze lub caij peb xaiv tsa cov los ua nom tswv lawm. Es kuv muab tham li no rau nej mloog no na.